Mae'n braf iawn fod yma heddiw i weld yr ysgol ar bron iawn na gorffan. A beth dwi'n weld yma ydy awyrgylch newydd sbon i blant yr ardal yma. A dyna da ni isio ydy creu awyrgylch sydd yn helpu'r plant i ddysgu ac hefyd wrth gwrs cael amodau gwell i'r athrawon lle bod nhw'n gweithio allan o ryw stafelloedd bach. Mae yna stafelloedd mawr, agorad, lot o ola yn nhw. Mae lle'n wych, ddweud gwir. A mae'n rhan o weledigaeth y cyngor ar gyfer y dyfodol, sef creu cyfleon dysgu gwell i blant a sydd yn addas ar gyfer yr uned ganrif ar 20. Enw fi ydy Megan a dwi'n dod o Ysgol Bro Llifon. Dwi'n edrych ymlaen i ystafell goginio oherwydd dwi'n hoffi goginio a fydd o newydd yn ei gyd. Mae'n braf bod yma hefyd gweld yr ysgol newydd ac braf hefyd gweld bod yna amgylch addysgu o safon yn mynd i fod nid yn unig i'r plant ond hefyd i'r athrawon ac i'r pennaeth fel bod ni yn gallu datblygu a gwella safona addysg yn yr ardal yma ac wrth gwrs ar draws y sir. Enw fi yw Elis o Ysgol Carmel a dwi'n edrych ymlaen am cael ffrindiau newydd a digon o le i gweithio. Mae wedi bod yn grêt dod rownd heddiw i weld yr ysgol newydd yn cael ei adeiladu. Da ni bron yna. Mae wedi bod yn amser anodd ar y naw dros y blwyddyn diwethaf yma. Rwy'n ni gael y newyddion bod yr ysgolion eraill yn cael a fydd yr ysgol yn dod yna i groeslo. A mae pobl wedi bod yn reit upset am y ffaith y dweud y gwir. Ond mae'n mynd i ddigwydd, mae'n bron yn barod a dwi'n meddwl bod hi'n reit bwysig bod ni'n sylweddoli nid ysgol y groeslon ydy hi o hyn ymlaen. Ysgol ardal, ysgol i'r pentrefi eraill a dwi'n meddwl bod o'n reit bwysig bod ni'n gyd yn dod at ein gilydd a'r rhieni yn erchen ar yr ysgol newydd yma. Dani ydw i o Ysgol Bro Llifon a dwi'n edrych ymlaen i gael gwersi efo plant newydd a athrawon newydd. Da ni'n cael cyfle heddiw ddod o gwmpas yr ysgol. Pawb wedi cael cyfle gael gweld ystafell dosbarth a tu allan. Mae'n wir, mae'n werth i weld, mae'n rhagorol. A da ni'n edrych ymlaen wan, disgyblion, staff, yn rieni, i agor y ddrysau a chroesawu pawb yma mis Medi.